Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ne, una yun day tapa nagsimnaay mo, Mindo. Apa yun? Anya tinapasama? Apay akas ta tilangam asimang pag. Ay, saan-saan nga gibos te pariko at asumangsang-bay kada tayo nga kakalugaran, Marcela. Ha? Apay, anya ti kayat mo asawan? Ilaw-lawag mo kumakanya. Itay madama ti tarip naong. Saan may aninam na maasumangpat ni gobernador. Ising-singasing na apanawan tayon da ito'y alugar. Gapot at delikado ka no. Anya ti kayat da asawan a delikado. Apay apapanawan na tayo dito'y. Sigon ka ni gobernador. Saan tayo kanon nga urayan nga damanan maibwis abiyag. No bilang ta damanan marga ay apas ti bantahay. Nagawan kit din ababain ni gobernador. Nulabsan ti agsarita. Eso ti puon ti amin ang mapaspasamak dito'y lugar tayo. Marcela. Saan ang mabalin ti kasta nga ibagbaga ni gobernador? Tirumbang, maipasran ti pagminasan a negosyo na. Tadayjay at talaga ti makagapo, no apay anarga ay ti pasit ti bantay, anakatayan day ti Mateo. Ninana Marcela tinakaamuak iti amin, Manuel. Anya ka di at talaga ti aramidam. Itulduloy ko tinarugyan day di Mateo. Manuel? Diyak kahit amo sayang dagiti nagbannugan day di Mateo. Loretta. Day dati kang runaan na makagapo. No apay akayat ko nga ituloy ti amin anarugyan na. Nangruna pa'y kat amok aparay ti pagsayatan ti amin ni agindag ditaw dagiti aramidag. Ngam, sikanti nang ibaga kanyak iti damo. Delikado, saan ka di? Agan nadak Loretta. Tinapatag, may pamuspusak ti amin. Tapno makapaliiwak iti pagminasan. Kat maadal ko titig na titunggal armado nga dayjay. Kasanon no at dadakas sa mapasamak kan ka. Kasanon ti inam. Ha? Kasano kamin amang ipatpatag kan ka, Manuel? Panunutom ko ma, anaimbag day ta. Amok maawatan dak, Loretta. Ikarik nga agan nadak. Basta tinapatag ita. May pamuspusak ti amin. Tapno agbaligi ak iti aramida. Asino di ka sarsaritam ita iti cellphone? Ni ka di papa? Saan, Vanessa? May sadayjay kadagiti talkan mi kani papa mi ti negosyo. Adang min basita parikot arimswa iti balwarte na. Kasta ka di? Uwan ka no. Ngem kinunak asan naman danagan. Tamapanak ni Jay apaman nga gapuak ditoy. Kasta ka di? Ay na, nataktak ka nga rudan, Andrew. Awanan nyaman na Vanessa. Kasi tinakunakon. Basit la parikot dayjay. Nalaka sulbaran. No kasta, mapan mo nga rod asikaswan ita? Uwan Vanessa. Jack kaya tamasangpetan pa ni papam dayjay parikot. Kaya't mo ako yugan ka, Andrew? Kuha, oray no saanan Vanessa. Ngamin, agsubliak tumutlang dito ay numarisot dayjay parikot. Oh, sige. Sikati makaam mo. Aganad ka, Andrew. Ni gobernador, tinangibaga iti dayta, tatamindo. Ay, Juan Loretta. Nangijaya pa iti tulong pinansyal. Itay kilat asimang pagkabayatan ti panagtatarip nung may. Anya? Ngam, apay kanong anaskan apanawan nyo daytoy alugar. Apay anak ko na ng adelikado. Amangan kanuno maulit tinapasamak. Katadamanan maibwis abiyag akas iti napasamak iti day di Mateo. Anya? Kat? Anya ti kunayo, tata? Anya ti imbaga dagiti kakadwayo? Imbaga kon kan ka, Loretta. Kaya rigan minti may sa pamilya nga kakalugaran.
Isu nga awan ti manugot iti kayat ti gobernador. Ket awan ti uray may sa kadakwada anang ipakita iti interes. Iti ibagbagan ni gobernador at tulong pinansyal. Maragsakan na kiti makikita ka pan nakilangan mo itan ka ni Andrew, balasang ko. Yaya, Nasaya at met no ininutan ang maor-ornos tilinangan nyo adwa. Patsyag nga awanan ti rumswa asaan nyo apag kinaawatan. ladingitak, yaya. Ngam kas itinakunakon kada kayo. Agtali na edak dito aging gangaawan ni Papa. Vanessa, Ngam pumanawak. Sakbay asumangpat dito ti amak. Ngamin, jak magustuhan ti panang pilit na kanyak ang makikalay sa ni Andrew. ha? Ngaman ngamin ti parikot, iti dayta balasang ko. Makitak mat anasaya at tilinangan nyo ka ni Andrew. Ladingitak, ngam adadag iti banag asaan ko pa'y ama ibaga kada kayo. Nang runa kat adda ti kayat ko amaamuan. Vanessa, Pasensya ka pa'y lakuma, yaya. Ngam kasi tinakunakon kan ka. Maamuam tumatlaang ti amin. Apaman adumteng ti umno akanito. Saan ang mabalin na mapapanaw tayo dito, nanang? Lugar tayo dito? No addaman ti rumbeng ang mapapanaw dito. Isu dagiti adday ti pagminasan. Nas ka na may pasardeng ti operasyon ti pagminasan. Nga isu ti gapo amin dagiti ang mapaspasamak ita. Ay pangaasim anak ko. Saan ko makasta ti jar mo? Siyak ti madanagan iti kasta makitkitak a jar mo. Nanang, Kat pangaasim Manuel, saan ka kumang agaramid iti noan niya laditan? Ang mga nuga po iti napasamak. Kat noan niya man laangan ti aramidam. saan na husto dahi ti ang mapaspasamak, nanang? Saan ang mabalin na papanawon da tayo dito? Kas iti nakunak, lugar tayo dito. Kat awan ti asino man ang makapapanaw kada tayo, iti daytoy a lugar. Kuna ni Andrew, adda ka no rin swa parikot iti may sa kadagiti negosyo da ka ni Papa. Iso ka no ti mapanasi kaswer. kasta ka di? Anya ngay, Vanessa. Ada ka din napintas ang nagbanagan ti panagsukain mo? Awan pa'y Loretta. Nagsukain ak pa yan iji biblioteka. Ngam awan lata ti masaraka. Nga uray no basit laeng nga ebidensya amang patalgad kadagiti atap ko. Kasta ka di? Ambong Vanessa, naggapu ti gobernador ijay lugar dana na Marcela. Kat ti kayat na, panawanan dagiti agindag ti lugar da. Anya? Apay ka no? Delikado ka nun. Amangan ka nun maulit tinapasamak iti napalabas a bagyo. Kat addamanen maibwis abiyag akas iti napasamak iti day di Mateo. Anya? Kat, anya ti ko na dana na Marcela? Saan da ngay manugot? Kabisado tan dagiti agindag ijay. Saan na basta mapagaramidan ida iti saan anasayaan. Kat mamati ak nagkaykay sa dagijay para iti panangilaban da iti karbangan da. Talaga tsak magustuhan tayo ito eh. Awan ko no apulos ti damag ang nakalap di kontak ni Dodoy di syudad. Posible talaga nga ilimlimod ni Senyor Ismael ti anyaman agi nagara na ijay. Isong awan ti makalap at damag. At adda na nakaro nga agsaganak para iti anyaman na mapasamak. Ni Senyor Ismael, sung batak ti awag na. Anya ti ko na dagiti kalugaran ta, Mindo. May sa ti pangadeng da. Awan ti pumanaw iti daytoy a lugar. Mindo, Ket umayo na kadakwada Marcela. Sana rumba nga panawan tayo daytoy a lugar. Gapo ta ubing tayo pay laeng. Ket agnanaed tayon ditoy. ngam kasanaw no makaungat ni gobernador. Awan karbengan na makaunget kada tayo. Dito yung tinakayan na kanti kaaduan kada tayo. Dito'y tayo met nga ruden amatay. Husto ka, Mindo. Adda dito iti amin ang nararagsak alagip tayo. Saan nga rod arumbang apanawan tayo daytoy alugaran.
Nalingag ko ti saritaan yung itay ka ni Loretta. Balasang ko. Yaya, Anya ti kayat asawon ginangag ko. Ama papanaw da Marcela ijay lugar da. napan ka no ijay ni gobernador, yaya. Kinasarita na dagiti agindag ijay, tapno panawan danday di lugar. Anya? Ngam apay. Saan nakakumbinsido iti rason ti gobernador? Aga puta na paggadan day di lugar. A posible nga damanan ti sabali nga agibwis iti biyag, no bilang tamarga ay manan ti bantay. Anya? Ay, Diyos ko. Sabali ti agparparik na kanyak, yaya. Panagkunak, kat adda ti sabali a mapaspasamak. Iso akas jay ti inaramid ti gobernador. Si Didok na Marcela. Sana ka pumanaw dito. Nga oray niya ti mapaspasamak. Manuel Barok. Marik na kamaamak ni nanang ko. Kasla kayat na ti pumanaw dito eh. Natangkan mo ti pangadang ni tatang ko. Kan oray siya. Ay, pangaasim, Manuel Barok. Saan ko maada ito iti agbalin arason tapno agaramid ka iti pagpagkadam. Nana Marcela. Laglagi po humti namin ano apagad ang napasaranday ti gayam mo. Gapo iti limad ngar aramiden na iti. Kasla anak kamutan, Manuel. Gapo ta si katikasingadan iti da iti Mateo. Iso apang asim baro. Aganad ka kuma. Kat saan ka ngagdarasudos. Anya kumaga po nga ramidan ti gobernador day talo right ha? Manong Andrew, inaramid nan. Adda pa lang ijay lugar datatamindo, idi na amak ti kasdyan ni inwaragawag ti gobernador. Inalukoy na dagit agindag ijay, apanawan danday di lugar. Nang ijaya pa iti tulong pinansyal kadag iti agtong palkan kuana. Anya? Ket, anya tinapasama? Natangkan ti pangadang dagiti lumugar. Saan da akayat apanawan ti lugar da? Loretta din ko. Amuklatan na kayat mo ti tumulong. Nga maganad ka kuma. Sana sinsinan at tao ni gobernador. Agyaman na, manong. Sige, tadapay pa panak. Imposible nga aramidan ti gobernador ti kasjay. No awan ti bilin kan kuana. Talaga sa bali na ito na mapaspasama. Panagkunak talaga nga dati sa bali a plano ni Senyor Ismael. At plano ita ni Senyor Ismael adyak mo. Kaya ta sa wanda ita. Talagang adda mapaspasamak adyak ako. Naskan nga agsasarita kami manan kadagiti kalugaran tayo. May papan ka di iti naibaga ni gobernador iti may iti lugar tayo. Wen Marcela, saadan arab-rabak daytoy. Nasken na matutukan daytoy. Tamang ano makla at tayon tulaan ngayon. Kat awanan daytoy lugar nga inan-anadan tayaw. Minto. Amangan mat no pakaigapuan mananday tati saan anasaya at amapasamakan ka. Di kagdanag. Siya ti makaamo no kabailakon no saan. Ambok day ta. Ngampal palagipan ka laeng. Diyak kayat nga dati dakas amapasamakan ka. Agyaman ak Marcela. Di kagdanag tagan nadak akadayo. Marigata na panunot iti rumbang ama aramid, tapno makatulong ta, Loretta. Kastahag mo't laang, Vanessa. Adyak mo't amon no anya ti rumbang naramida. Loretta, Vanessa, nasingad ni Senyor Ismael kan ni gobernador. Saan ka di? Amangan no ada maitulong na kadana na Marcela. anya ka kadi Loretta. Amumot nga gat-atapak ka ni Papa. Kalpasan na, isupay ti asitga, apag kidawan iti pabor, para kadana na Marcela. Awan na siguro ti mapanunod ko asabali a pamuspusan. Tanong mapapanaw dana na Marcela ijay lugar da. Sa dinulaangan ti papananda. Saan ang mabalin nga awan ti maaramidan ta, Loretta? Jack itulok nga awan ti maaramidak iti daytoy agundaway. Ngam kasano nga rudan.
Kasano ang malapdan tati anyaman ang mapasama, no bilang laeng. Kasano ang matulungan tadana na Marcela? Makaamuditan. No nasken asyak ti makisarita ken ni gobernador. Aramidak. Anya? Sigurado ka ka di, Vanessa? Amangan no si Kati madaksan. No day talaangan tinatda pamuspusan. Aramidak Loretta. Jak lakit di itulok ang mapapanaw dana na Marcela. Kanda giti kalugaranda iti dayjay a lugar. Tinasayaat. Panunutan pa'y anaimbag no anya ti posible nga ibo nga dayta a planom. Narigatan. Amangan no anya kit iti mapasama. Amangan no nakarkaron to kit ti aparikot ti ibo nga dayta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti madamag kamin daw. Ay, panag ko na. Ket desidido ni gobernador amang papanaw kada tayo dito lugar tayo. Anya. Pinadas may kadagiti kakadwa tinapan nakisarita kadagiti masetnan. Anam namaan mi ang makatulong kada tayo ditoy. Hangam, amin dagiti inasitgan may. Liniklikan da kami. Ha? Ay, Diyos ko. Kasano tayo laangan nga gindag dito'y kamin daw. Anya laangan ti mapasamak kada tayo no bilang laang. Ay, dapay maibaga solidad. Agsasarita kami kadagiti daduma akalugaran tayaw. Tabareng no makapanunot kami iti solusyon para iti daytoy aparikot. Akila at manan adimteng kada tayo. Saan nga iti pan nakibiyang balasang ko? Ngam husto tinakunakan ka itay ni Loretta. Saan arumbeng ngagdarasudos ka? Ngam, awanan ti sabali a pamuspusan ang mapanunot ko, Yaya Claring. Vanessa, Diyak mat itulok ang mapapanaw latanda na Marcela iti dayjay a lugar. Kasano dalaang no bilang laang? Sa dino ti papananda. maawatan ka. Ngam adda matilintag ang mga sikaso iti amin. Dagiti masatnan nga adda iti turay. Yaya, Basta kayat ka apalagipan. Naskan nga agpanunot ka nga umuna. Sakbay ang mangisayang kat ka iti anyaman nga addang. Ang mga nusikan tukit diti madaksan, no di mo panunutan ang naimbag dagiti aramidaw. Balasap ko. Kayat mo asawan solidan. Nakitarip nung mat ni Manuel. ay, uwan Marcela. Ay, amuklatan no anya ti kayat asawan day ta panagsen na ay mo iti nauna. Nagsarita kami ngamin iti ama ni Manuel. Nakunana asaan arumbang alapdak ni Manuel iti araramidan na. Kaputap ang panunutan na ti pagsayaatan tayo amin. Anya, Dayta ti agpaiso, Marcela. Diyak amo no anya ti rumbang a panunutak gapo kadagiti mapaspasamak ita. ay, no siyak ti saludsudam solidan. Jak lakit di kayat apanawan day ti lugar tayo. Ngamin, adda dito'y ti amin alagip anapnon kay papanan iti biyag ko. Marcela, Kun maysa, amumat no anya tinapasamak dito'y lugar tayo. Nga pa kainaigan nakin ni Mateo. Iso asaan ko lakit di akayat apanawan daytoy alugar. Di Vanessa ti mauawa. Itanong tayo. Hello Vanessa. Andrew, makumikog ka kadipay. Saan mo tan? Apay ka di? Kaya't ka sumama ka sa Rita, lumabalik. May papanitian nga. Mabalik ka din na ibagaklangan, iti personal. Sige. Urayan nak dita mansyon. Umayak dita, itamat lang. Ano na sinsinan day ta mapaspasamak dito lugar mi Loretta. Sana pa nang idawdawat. Marikrit nak.
Amangan no agayos tugit ni Tidara iti dayto a lugar. Manuel, pangaasim. Saan ka kumangag panunot iti kasta? Saan anasaya ti kasta apang panunutam? Ngam posible dayta Loretta. No saan na maliklikan, talaga mapasamak ti kasta diti lugar mi. Pag ko na ang nga agsayasay ti Dara. Kaputasan kami nga manugot a pumanaw iti dayto a lugar. Manuel? Dayta tagpaiso, Loretta. Saan mi nga itulok nga agkakalugaran, ang mapapanaw kami dito. Ilaban mi ti karbungan mi. Nga oray pa ingatan, bukod mi abiyag ti katukat na. Ni Vanessa mismo ti mawag kanyak, yayak la rin. Kinid daw na ti panagsarita mi iti personal. Kasta ka di, iso matlagayam nga agpulpulas. Ha? Agpulpulas? Uwan baro, siguro rumor kayo. Ha? Di mo baybayan ni Vanessa, Andrew. Di kagdanag, yayak la rin. Saan to ang mapasamak ti kasta? Umuna pa nga adadaka sa mapasamak kanyak. Sakbay nga adadaka sa mapasamak ka ni Vanessa. Namnamaag dayta, Barok. Pasensya kan, Andrew. Nabayagan na ka nagpulas. Ha? Adayta ni Vanessa. O, anya. Mapantan, Andrew? O sige Vanessa, mapantat. Mamati ak itinako na ni Manuel kan kabalasan ko. Nana Marcela? Patsyak anak kasagana dagiti lumugar ito'y amang ibuis iti biyag na. Tapno ilaban dati karbungan da iti daytoy alugar. Anya? Tauray siya. Kasta akmutlaang balasang ko. Nana? Saan man siguro adumtang iti kasta apunto? Saan ka di? Sapay lakuma balasang ko. Ngam no talaga apilitin da kami ang pumanaw dito'y. Mapasamak ti saan anam namahan. Nana Marcela, pangaasiyo ko ma. Saan kayo nga agsaw iti kasta? Nakaamamak ti kasta apang panunutan niyo. Agi amanak ka pinatgamtikid daw ko, Andrew. Ay, peke din na saan, Vanessa? Ano dyan ko na mga ibagang kanya? Kasapulak ti tulong mo, Andrew. May papanitan niya. Ibagam na. Si Dada na kamang tulong kan ka. Kaya't ko ang makasarita ni Gobernador. Ha? Amo kakas ka ni Papa. Nasingad kamad ka ni Gobernador. Iso apa nga asim tatulungan na ko ma. Vanessa, di mo ko mapanunutan asaan ka kayat at tulungan. Ngambid dot ti kinunam ana si Dagak ka ni Gobernador. Ha? Makasaritak lang ni Gobernador no ibaunak ni Papan. Ken no ada tinasken ayuman ni kan kuha na maipapan iti napapatagabanat. Andrew? Ngambit di, sa anak ana singad kan kuha na akas iti kunan. Naturad ni Manuel Marcela. Anya ti kayat mo asawan, Mindo. Itay nagsasarita kami manan kadagiti lalaki dito lugar tayaw. Ni Manuel tinagkuna asaan arumbeng nga agbuteng tayaw. Iti nyaman nga ibagbaga ni Gobernador. Nang runa ket legal mat ti panakatagikwa tayaw. Kadagiti nagsaadan ti balay tayaw dito'y alugar. Anya? Isuhan ako na nga uray anya kano ti mapaspasamak. Saan tayo nga itulok ti kayat ni Gobernador? Talaga nga awan tinagdumaan da iti Mateo. Mindo, makit-kita kin ni Manuel da iti Mateo nga anak ta. Marcela, Iso adisidido akmutan. No idikat na palalo ti pananglapad ko kin ni Mateo. Gaputam kak nga agpagat. Ipaay ko itanti si bubukal asuportak iti laban ni Manuel. Nagkuyog gayang damanong ko kan ni Vanessa, yayak la rin. Wahan balasang ko. Sinukon ni Andrew dito'y mansyon. Maragsakan at nuin inutan ti panagsiningad da Vanessa kan manong Andrew. Kasta akmat laang balasang ko.
Ibagbagak nga rod ka ni Vanessa, nga awan tumat siguron ti rumsua asaan da pag kinaawatan ka ni Senyor. Gaputa na singadan ka ni Andrew. Yayak lang. Jakmut magustuhan ti mapaspasamak kadagiti agama. Saan arumbang adumakkel ti anyaman asaan da pag kinaawatan. Yaya. Panag ko nakat narigat no pakibiyangan tati personal abiyag da Senyor Ismael kan Vanessa. Nang runa kanyak, ta sa anak mat aparte ti pamilyada. Loretta, balasang ko. Isa, Ha? ne. Addan simang patalugan, yaya. Ang mga no addan da Vanessa kan Manong Andrew. Tilaangan kidawakan ka. Kat aganad ka kumaakan ayon. Pagyaman ak nanang. Ikarik, kanayon ang salwadak ti bagik. Rumbang laang. Sa anak akas iti kinatib karda Marcela kan Mindaw. Tsak lakit di amaw no anya ti mapasamak kanyak. No adadakas ang mapasamak kan ka. Saan yung amino na panunutan day ta, nanang? Kan may sa, awan mo't langan ti trabaho ko di mansyon. Tay nikat-nakit nga rodo ni Senyor Ismael. Isamay kak iti panahon ti mapaspasamak dito lugar tayo. Ay, anyamot nga minan dagiti ang mapaspasamak ita. Nagbalinan ang nagulo, kan nakabutbutang to'y sigod ang nagpintas, kan natal na lugar tayo. Kat ti panaglukat ti pagminasan ti makagapo amin dagitoy, ang mapaspasamak ita. Padala unay na Senyor Ismael ka ni Vanessa. At dalakit dilimad nga aramida ni Senyor Ismael. Iso akilata nagluwas iti syudad. Ken amok nga iso tinang bilin ka ni gobernador. Tap na mapapanaw dagiti agindag iti lugar da bagat Marcela. Amin dagiti nga inaramid na. Di na impakamu kanyak. Ngem sana nga tagtagari. Kampay di. Ket sana nga agat atap kadagiti aramidan na. Ita, ni mat Vanessa ti mayat ang makisarita ka ni gobernador. Iso mamati ak adamot lang ti limad nga aramidan ni Vanessa. Kat kayat nakpay nga aramatan. Ang husto lang tinaramid ko. Nagliba ka ni Vanessa. Kat kinunak asa anak na nasingad ka ni gobernador. Sana siya ti alilawan dagiti agama. Idodo ito mawawag ah. Ipaigit ko pa tilugan. Kat sungpatak ti awag ni Totoy. Intad kon ti pamalubos ko, iter-aramidan ni Manuel nga anak ko, Marcela. Sulitan. Amok amin nga awanan ti maramidak. Napanunot ko nga amangan no agbalinak laeng atubang kadagiti panggap ni Manuel. No bilang talapdakit din. Nang runa kat inlawlawag nila kay, apara kada tayo amin ti aramidan da. Husto ka, Soledad. Kastamot laeng ti desisyon ko. Suportarak dagiti kalugaran tayo. Iti anyaman apanggap da. Agsipod ta para iti pagsayaatan tayo ti amin. Marcela, Napukaw kunday di Mateo. Jak itulok nga ultimo day ti lugar nga impatag day di anak ko. Kat mapukaw pa'y kada tayo. podno dayta. Saan arumbang apukawan dalatan ti karbangan tayo iti daytoy a lugar. Ne, agaday dyan nga uwak, Marcela. Wan nga ron. Diyos ko, bulldozer dagiti sumunga. Ha? Ay, anya ti kayat asawan daytoy, Marcela. Tsaka mo solidan. Ay, naskan amaamuan ni Mindo daytoy. Amangan mo't no dagita a bulldozer ti mangreba ka dagiti pagtaengan tayo. Anya, ay saan amabalin, Marcela? Ipakaamuta daytoy kadagiti kalugaran tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Asla saan ko apat dyan tiin baga ti kapsat ko? Asaan anasingad kan ni gobernador? Kasta akmat laang, Loretta. Ngamasaan ko ngayong pilit ti kayat ko.
Diyak kaya't amakadlaw ni Manong mo nga da sa bali apanggap ko. Kasano itan? Diyak pa'y amuno niya ti sumarunong aramidak. Ngam no makakita ak itinapinta sa gundaway. Talaga kasaritak ti gobernador. Ammo ka saan ka amalapdan iti kasta panggap mo. Agsipod na pampanunutam ti karadkad dagit agindag ijay lugar dana na Marcela. Puno dayta. Diyak kaya ti mapaay amang tulong kadakwada. Panagnagkakadana na Marcela nga awan ti amok. Iti anyaman nga atap da maipapan iti pakailaigan ti amak ijay pagminasa. Saan tayo mabutan ka katwa? Saan tayo palabasin na kita bulldozer at sumrag dito lugar tayo? Panggap dadadayo lang dagiti balay tayo. Lapdan tayo ita. Mauray pa ingatan kay papanan natin panangibwis tayo iti bukod tayo apyag. Saan tayo mabutan ka katwa? Ipakita tayo ti panagkay-kaysa tayo. Datatamindo kung tatang dagiti kasarsarita dyan may sa lalaki. Anya nga tat ibagbagada kadakwada. Anya nga tanti mapaspasamak, Marcela. Nagbanlangan ng dagiti kakalugaran tayo iti dalan apag naan dagiti bulldozer. Diyak pa'y ammo solidad. Dinakmet ngamin pinalubusan ni Mindo nga umasidag. Marcela, kaslag sa sarita damat. Matanaw agak manipod dito'y ayanta ita. Ay, anya ka din dahi ang mapaspasamak. Nakaamamak ka talaga. Aguray talaang dito'y. Saan ta nga umasasidag kadakwada? Agturong gayam iti pagminasan dagita bulldozer Manuel. Tatamin daw. Sanda kanu nga imay ditoy amang dadael kadagiti balay tayaw. Akas iti atap tayaw. Sigurado ka kadi tatamin daw. Iso ti kinuna di nakasarita. Amangan mo't alilawon da tayo lahat. Panagkunakit saan. Inosente mo tilangada. Ken maysa. No may da kanu kumaagdimules. Adda ko makakadwada nga otoridad. Tatamin daw. Ala, palabsan tayaw dagita bulldozer baraw. Sige nga rin tatamin daw. Ngam saan tayo pa pumanaw? Iskortan tayo daging ka makadanon dahi di baluarte ti pagminasan. Tap na makasigurado tayo. Diyak lang ninam na maamasangputan ka diti balay, Manong Andrew. Loreta din ko. Awan ka diti napatag nga asikaswang ita? Nanayas ti taray dagiti negosyo Loreta. Iso akayat ko matiagin na. Kasta ka di? Wen, adin ko. Makabannog mat ngamin dagiti inaramid ko iti kalabas. Nangruna. Ket inasikasok dagiti napanawan ni Senyor Ismael. Ay, wen gaya Manong. Saan ka di pa lang nga agsubli ni Senyor? Awan pa'y matiawag na. Kasta gayam. Agpalasak lang biit Manong ha. Kalpasan na. Mapanak mo't ija ayan ti negosyo. Kasaritak jay talkak ijay. Sigalata din ko. Basta ganad ka akanayon. Ay na, kung aklakit din do dagijayan dagiti bulldozer amang reba ka dagiti balay tayo dito'y Marcela. Saan gayam solidad? Nagbidot ta iti atap. Huwin nga raw. Anya ngay nga raw. Oray asino mo't Agdan ag itikas dyan na pasamak. Nagrunakit ang dati pang tama papanaw tayo iti daytoy a lugar. Daytang arun kahit. Da Manuel ken Mindo. Kaya't dati ag sigurado. Kastamot tanti sumagmamano kadagiti kalugaran tayo alalaki. Ay, huwan nga rod. Oray no adda itan ijay baluarte ti pagminasan dagiti bulldozer. Agbanbantay dalatta. Gusto nga minti ko na ni Manuel nga anak mo. Amangan nukula atin da tayo kitde. Nangruna kat ni gobernador matla ang takin negosyo iti pagminasan. Kat isumitla tinangibilin arumbang apanawan tayon da ito alugar. Ay, husto ka dita, Marcela. Nasaya at manaplano yung ti amin, Dodoy. Maragsa kanak iti day tangay niya, wag mo kanya kita.
No kasta planadon ti amin. Naske na may patungpalan. Nalawag ka di, Dodoy? Dakil ti panagtalag ko kan ka, Dodoy. Iso apat check nga agbaligi ti plano. Ket no mapasamak day ta. Dakil to apakairanudak. Addan ton ti pangtenglak ka ni Senyor Ismael. Alang arudan, basta tong palam amin dagiti napagsaritaan ta. Tapno sigurado anabaligi ti plano. Talaga ka di adi na kainawagan ni Papang balasang ko. Saan, Yaya? Katawan mo ti panggap ko ang mangawag kan kuana. Ay, talaga ka di nga agpinatangkan kayo nga agama. Yaya, among nga awan ti basol ko iti daytoy. Tano saan aga po ka ni Papa? Sa anak mo takastoy? Ngam si kati anak, Vanessa. Rumbang laa si kati agpakumbaba iti amam. Kabaolak nga aramidan dayta, Yaya. Ngam iti kastangar aramidan ni Papa. Rumbang nga tangag pakumbabakak. Ha? Dayta mo ti rason ko no apay ngar aramidat ti kastoy. Kabarang iti kastoy ngar aramidat kat makaamiris ti ama. Kastagayam tinapasamak dito, Nana Marcela. Isumit lagayam nga aging gayta. Adapay lang dagiti kakalugaran yung agbambantay di asidag ti pagminasan. Amkanda ngamin nga amangan nukulaaten da kami nga agindag dito eh. Nana Marcela, Nakaamamakmat ngamin at talaga, Andro. Uray asino siguro. Rumbang nga agalerto. Saan ka di? gusto kayo, Nana Marcela. Wan gayam. Amo ka din ti kabsat ko daytoy? Ha? Kwa? Saan pa'y? Saan pa'y matlaang nga may dito ni Loretta? Kastagayam. Nas ka na maamuan na daytoy. Iyawag ko kan kuana. Ha? Apay-pay laang, Andro. Amo ka na palalo ti panagayat ti kabsat ko amang tulong kada kayo, Nana Marcela. Ket jaklap dan ti kastangar aramiden na. Iso arumbeng lang amaamuan na daytoy anapasa. Asino ti ko ng anak amuam iti dayta? Ni Manong Andrew. At dapat nang aging gaita iti ayanda nga na Marcela. Anya? Amo ka mas daog ka, Vanessa. Kinapudno na, mas daog man. Ngam, pagyamanat kiti, ti panang ipakaam muna kanya. Kayat ko kumamot ti sumurot kan ka amapan ijay. Ngam, jak kayat anak karkaro amasair ti riknada kanya. Nang runa ni Nana Marcela. Sana bale, Vanessa. Siya pa na ti makaam mo. Loretta, Kan, pagtsak ang mapunas tumat lang, ti anyaman asakit tinakap kan ni Nana Marcela. kastamot tinamnamaot, Loretta. Kadagit ipakpakitak ita kinaimbag. Imposible asan ko amatig na itirik na dagijay amamirmiraot. Noon yaman ter aramida ni Senyor Ismael iti syudad. Noon yaman tilimad nga isaysayang kat na. Ayos lang kanya. Tatimad aramida. Ininot nga alag tirik na kan panagtalag dagiti namnamaag agumuran to ka ni Senyor Ismael. Ket no may patungpalan da dodoy ti plano mi. Ad danton ama pamatik dagiti sigud nga agtuado kanya. Ket saan lang nga dayta? Masiguradok amaalak to payan amamimpinsan ti simpatya ken panagtalag ti kabsat ko ani Loretta. Kastamot dan ni Vanessa. Di kan agliday balasang ko. Saan abale, tadamot ni Loretta agayem mo, amangan andingay katakwada. Nagsakit lang amin na panunutan Yaya. Gapo lang ang iti aramid ni Papa. Mairamraman ak pa yan. Laglagi pam, asaan pa'y laan na panagnagan ti amin, Vanessa. Yaya, Narigat met nukad ngamon adagos jay amam. Amam lataday jay, nga uray pa'y nga tabali-baliktadan tayo ti lubong. saan ko malipatan day taabanag, Yaya? Ngam no mapanaknakak na agpayso dagiti atap da ka ni Papa.
Sa anak mo't nga agduado amang kontraken kuana. Anya, Desidido ak iti dayta panggap ko, yaya. Kat aramidat dayta no kasakulan. Imaya kadagos, apaman nga inyawag kanyak ni Manong Andrew tinapasama. Nana Marcela. agyamanak balasang ko. Ngambidot mat gayam ti atap me. Nagturong mat gayam ijay pagminasan dagijay a bulldozer. Impagarop mi lakit din nurubaan dan dagiti balay me. Saan mat amabalin nga aramidan dalatan ti kasta, Nana? Ngamin, adamot ti proseso na dayta abanag. Marigrigat kami laeng balasang ko. Kadagiti baknang akaskin ni gobernador. Nalakalaeng nga aramiden na ti kayat na. Ha? Nairugi ng tupay ti operasyon ti pagminasan asaan mi apulos anak upuutan. Ngamin, inaramat na ti kwarta ken impluensya na. Nana Marcela? Ngamkas itinakon-akon. Saan kami abasta umanugot latan. Ilaban mi ti karbengan mi ti da ito'y alugar. Anabangunan mi. Agyaman tadi nakagura, Vanessa. Kung naklakit din nakagura na. Gapo tadi ka nakuyog iti ayan ni gobernador. Saan, Andrew? Apay kumakagura ka. Maawatan ka. Agyaman uwan gayam. Amok ang magagaram ka kumamot amapan ija ayan dana na Marcela. Ngam di kagdanag, tada ija ni ading ko. Iso pala ti makamo. Andrew, O sige, patuloy akon. Baliwak to man ti umay dito, Vanessa. Ayan ngay ni Andrew, Vanessa. dayjay man ni, yaya. Agturungan ijay lugan na. Nagbiit matan. Kunak no agbayag pay ditoy. Ada ka no pa'y ngamin asikaswan na, yaya. Kastagayam. Oh, dayjayan ni Andrew. Nakanan. Nasingpat ni Andrew balasang ko. Nang apay ading. Ha? Anya dayjayan. Iyaya? Amang ano ni Andrew dayjay? Anya. Inakitaan, yaya. Ay, urayan nak Vanessa. Ay, saan ka ngagmaymay sa amapan? Urayan na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ano kadagiti kalugaran nyo tinakasarita kon Manuel? May sa tinaibagada. Saan dang umanugot abasta mapapanaw kayo latan dito ay? Imbagakmatan kan kay tinaminsan Loreta. Napatag kada kami dagiti dagasan ni Kwame iti dayto a lugar. Kay kayat mi pay ngagsayasay ti darami iti dayto a lugar. Ngam ti mapapanaw kami dito. Maawatan ka? Maawatak dagiti kalugaram? Maawatan kayo amin. Ngamkas iti kanayon nga ibagakkan ka, Manuel. Narigat ti agdarasudos. Amok dayta Loreta. Katagyaman na kiti kanayon na panang palagip mo kanyak. Nasingad ka kanyak, Manuel. Diyak kaya tamay sagmak ka? Tandaanam kumaakanayon dayta. Ni Vanessa ti umawawag. Mabit lang, Manuel, ha? Hello? Vanessa? Loretta, umay kadagos iti ospital. Intaray mi dito ni Manong mga Andrew. Anya? Apay? Anya tinapasamag ka ni Manong Andrew? Apay nga da dita ospital. Anya tinapasamag kan kuana? Anya nga ta tinapasamak mindo. Apay ang nagpaspas ti panagmaneho ni Loretta iti kotse na. Itay limabas dito'y batong ti balay. Eh, jakman ang po Marcela. Ngam ti amaw, naggapo ija ayan da Manuel. Ay, kaslakit din madanagan pay itinakita. Apay Marcela. Anya ko mati pagdanagam ngay. Kaslang amin adadakas ang napasamak. Iso akas jay ti kinapaspas ti panagmaneho ni Loretta. Amangan kit dimot no adda ti emergency.
Saan ngamin akas jay ti panagmanmaneho ni Loretta? Naannad day jay. Ngam sabali itay. Iso amad an agan ah. Nga tinapasamak ka ni Manong Andrew, Vanessa. Apay nga impanyo dito ospital. Kapampanaw na iji mansyon, idiadan ang nagmiaputok ti paltog. Kan kasla na idong paralugan. Nagdanagak, isa na pan mi kinita adagos. Kat saan na ka nagbidot, Loretta? Ni Andrew nga agpayso tinatambangan. Anya, hanggang asino tinang tambang kan kuana. Asino ti akin aramid iti daytoy. Saan ko nga mo? Madama pa lang ti panag-imbestigar dagiti pulis, ijay nakapasamakan ti insidente. Simuro tak itay na itaray diti ospital ni Andrew. Kat, kumusta ti kabsat ko, Vanessa? Delikado ka diti kasasaad na. Ada puot na aging gaitay nakagtang kami diti ospital. Iso na lang taging gaita. As-asikaswan pa lang dagiti doktor. Diyak pa'y amuno delikado ti kasasaad na gapo iti napasamak. Iso nga urayan talangan dagiti doktor. Imbag ta nakaumay ka adagos dito eh. Wan, Vanessa, kinapudno na. Kadwak ni Manuel, gapo ta madamang agsarsarita kami itay imawag ka. Isang tinagmaneho itay. Umay matlang diti ospital. Apaman ama iparada na ti kotse. Iyaya, kitaang. Ha? Addan ti kotse ni senyor di tagarahi ti mansyon. Saan aron bang makita nak ni Papa? Isa pasensyakan, Yaya. Ngam saan akon adumsaag. Sa dinungarudan ti papanam, balasan ko. Makamo di tanyaya. Ngam di kagdanag. Saan nakaman ano? Ala, dumsag kan. Tapno makapanaw akong sakbay ang makita nak ni Papa. Kat pangaasim, Yaya. Saan mo nga ibagbagakan ni Papa ti amin? Imposible adi na pa'y laam mo ti amin, balasan ko. Sigurado nga imbagan dagiti adda di ti mansyon ti amin. Sa bagay. Ibagam a desisyon ko ti amin. Ibagam a pinilit nak asaanan a pumanaw. Ngam siyak ti nagdesisyon. Anya tinapasamak, Clarín. Ayan ni Vanessa. Senyor, intulod naklaang ni Vanessa. Apaman ang nakita na tilugan nyo nga addan iti garahe ti mansyon. Kat saan na dim sa agpay. Ania. Pilpilitak ngam di na kayat. Iso apakawanan da ko ma. No saan ko anapilit ni Vanessa. Ni Andrea. Kumusta ni Andrea? Anya nga mina talaga tinapasamak. Itay pimanaw kami iti ospital. Medyo mayat magtanti kasasaad na. Damgis laang ti sugat na. Ngam kasapulan nga agtalinag iti ospital. Tapno obserbaran anaimbag dagiti doktor. Anya nga min tinapasamak. Diyak pa'y ambo, senyor. Saan mi pa'y ang nakasarita dagiti pulis ang nag-imbestigar. Tilaang amok. Kagapgapo ni Andrew diti mansyon, idi nakangag kami ka ni Vanessa kadagiti putok. Idi napan mi kinita. Nigayam Andrew tinatambangan. Kasta ti si bubukal ang napasamak, senyor. Asino tinangaramid kan ka iti kastoy, Manong Andrew? Asino dagiti nang tambang kan ka? Saan ko nga mo ading ko? Saan ko matanin na matinapasamak? Awan tiya mo kakabusor ko. Tapno daggandat iti biyag ko. Naimbaglangan taas si dagiti ayan da Vanessa tinakapasamakan na. Naarayat da kaadagos. Dakkel ti utang ko na imbaganakan kada Vanessa. No saan da ka tinulungan? Amangan mo niyan tinapasamak kanyak. Amom nga uray anyat mapaspasamak. Saan ang mabalin abaybayan ni Vanessa agayim ko dagiti agkasapulan? Pudno day Loretta. Kat gapoy ti naramid na. Nakarkarumanan anatin nagtirik nakken kwa na.
Sigurado ka sana ka umay dito ospital, boss? Saan, Dodoy? Diyak kaya ta makita nakatikabsat ko. Saan nga mo tikabsat ko tikanda na iti pribado at tao? Nalakala nga rasunan da ita, boss. Pagparangan tayo, aga po'y tinapasamakan ka. Kat kapilitan ngayon nala na, kas personal bodyguard mo. Dodoy, Boss, sana kawantay da kas kadagiti daduma kakadwak. Awan ti parikot, nagmarangmangak kadakwada. Awan ti pakadaksam. sige man langan. Alangarot, umay kan dito eh. Matungpal, boss. Bili na klang dagiti kakadwak apanawak dito yung hideout. Kalpasan na, umaya ko na dagos dito ospital. Kumusta mat ni Andro, Barok? Anya tinapasamak aya. Sigun itinaamuak na Marcela. Kagap-gapo na kano di mansion dagiti Villaflor. Idada ng tambang kan kuana. Anya, ay por Diyos. Kat, kumusta ngay ni Andro? Anya ti kasasaad na iji ospital, Barok? Tsakon simrag iti pribado asilig ni ayan na nana. Ngamsak bayapin manawak iti ospital. Kinuna ni Loreta ang nasayatan ti kasasaad ti kabsat na. Kastagayam. Naimbagmat no nalasatan ni Andro ti paggan. Ang asinong ay dagiti ng tambang kan kuana. Tay tatisan ko nga mo, Nana Marcela. Awan pa iti amok, may papan iti dayta abanag. Anya tinapasamak, yaya? Madlaw ang makaungat ni Papam. Ngam awan tinaramidan na iti imbagak alikliklikam. Kasta ka di? Hustumat. Tapno marik na naasaan ko ang magustuhan ti kayak na mapasamak. Katayan mo itahan balasan ko. Sa dino pinagdiritsuham. Iti balay ti may sa agayim ko, yaya. Kat di kag danag. Awan ti daka sa mapasamak kanyak ditoy. Natalgadak ditoy. Aganad ka nga ron balasan ko. Anya ti damag ka ni Andrew. Saan kami pa'y nakapagsarita kin ni Loreta? Diyak may naawagan. Ngam amok ang makapagsarita kaming tumatlaan. Alang nga ron, Vanessa. Tani ay ayabanak ni Papam. Kataganang nagkaakanayon. Bye. Sige, yaya. Bye. Nasaya at laangan. Tasaan adinangran ni Papa ni Yaya Claring. Naisubli kong tilugan ko iyan ang ipanan mi ka ni Loreta. Patsyak ang natalgadan ti amin. Sino ata tinang tambang ka ni Andro? Naimbaglaangan tadamgis laang dagiti sugat na. Saan anapuruan? Naturod mo't dagiti nagaramid iti kasjay. Nang runak at nalawag pa'y idinapasamak ti panakatambang ni Andro. Ngam ti kang runaan adamag. Anya ti basol ni Andrew kadagiti ng tambang kan kuana. Sino ka? Anya ter aramidem di tiruar ti seled ti kabsat ko? Naimbag nga oras man. Sak ni Dodoy. Adak ditoy, tapno bantayak ni Sir Andrew. Anya? Siguro na nagserserbiyakin ko na idi. Inawagan na kita, tadadakas ang napasamakin ko na. Iso nga dak ditoy. Sigurado ka? Wan, ma'am. Di kagdanag, tasana kakabusor. Alam, ma'am. Sumrag kayan. Madlaw ang naturat ti kabsat ni boss. Yan. Napintas. Sana sungsungbatan ni Vanessa ti awag ko kankwana. Kasta ka di, senyor. Agyaman ni Vanessa. Tasaan ko pa'y lang nga masango ita. Ngam itikan ito ang masango. Agalwad kanyak. Senyor, panagkunak. Kasayaatan na sardengan niyo apang pangtaan kan ungungtan ni Vanessa. Day talakid diti kang runaan ang makagapo. No apay asaan kayo nga agkatulusan. At dayta ka manen, si Kaklaring. Makibiyang ka manen. Kunamlan at dati karbang nga mamakibiyang kada kami nga agama. Senyor. Ha! Inagmanlangan di ospital. Tasarong karak ni Andreo.
Awan metla ti serbe ti makisarsarita kan ka, Claring. Mapagtal ka ni Dodoy, Loretta. Patya ka maprotektaran, nak. Kasapulak ti serbisyo na. Isungay nawagak adagos. Apaman na kastoy tinapagtang ko. Amo manong, mas dawak man. Adda ka di tinakaginuram nga iso ti posible anang aramid kan ka iti kasta? Awan tinakaapak ading ko. Jakmat amo. No asino ti awanan bay na nagaramid kanyak iti kastoy. Naimbaglakit din ta sana ka napuruan. Dagiti polis. Imay da ka din kabayatan ti kawan ko? Saan pa Ngam amok ang madamdamalang. Umayan dagi jay. Mamuak to lang no niya ti resulta ti investigasyon da. Naimbag nga oras mo, Andreo. Loretta. Da kayo gayam, senyor. Sumra kayo? Loretta, panawan na kami pailangan ka ni senyor. Kaya't ko makapagsarita kami anay pa. Diyak ilibak ti amin, senyor. Mas dawak. Takilaat ka nagluwas nga awan man lang ti paabiso. Saan mo ngayon pa kada apulos kanyak ti panagluwas mo? Pasensya ka na, Andreo. Napataga ba nagtinasikaso ki Jay Sudad? Naimbag nga rod tanaor no sa Dagos. Ulitak ti akit daw iti pamakawan. Dispensaran na. Nakaskas daw lang amin, senyor. Makapatap lang nga rodan dagiti simaruno na pasamak. Anya ti kayat mo asawan? Anya ang makapaatap sa asawan? Itikawan nyo ajak amuno niya ti ginagarayo ija syudad. Isumot ti pan nakapasama kanyak ti kastoy. Andreo, anya ti kayat mo asawan? Apay akas tamutan ti sarsaritaam? Di kay kaya't apagatapan, senyor. Ngamad da ka di amuyo itinapasama kanyak. Andreo? Anya ka din dahi tanga ipagbagam. Amo masaan ko ang maaramid ti kasta. Kasano ang mamati kasaan nyo ang maaramid. Idin to tagdisdesisyon kayon asaan nyo nga ipakpakam mo kanyak. Imbagak matan kan ka, Andreo. At dala tinapatag nga inasikaso ki Jay Sudad. Isu akalata nagluwasak. Impalawag kumatan kan ka, saan ka di? Ket, tiimbilin nyo ka ni Gobernador. Saan ngagtignay ni Gobernador no awan tibilin nyo? Saan ko binilin akasarita na dagiti aginda gijayan ti pagminasan? Iso asigurado asikatinang bilin kan kuha na. Saan ka di, Senyor Ismael? Aklunak, Andreo. Binilin ko ni Gobernador. Kalaat matlang dahi dya a desisyon ko. Gaputain ranak, iti kaawan ko dito'y lugar tayo. Iti kasta, nakarkaron ang mapunas ti atap dagiti umili kanyak. Dahi tatipudno, Andreo. Ay suasapay lakuma, tamaawatan na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa dino ti kunayo apapanan nyo ko ni Tata Mindo, Nana Marcela? Ijay ospital, Manuel. Ingkam sa rungkaran ni Andrew. Itad mi matan kan kwa na dagiti kapuros a prutas. Manipod ka dagiti mula ni Mindo nga agbo nga akayo. Kastagayam. Nasayat da ito, Nana. Tapno marit na ni Andreo, ang maladingitan tayo itinapagteng na. Manuel. Oh. Apay, Nana. Kasadi kayo mat umanugot itimbagak. Manuel Baro. Naskan ka di pay laeng adamagam ti kasta kanya. Amumot no anya ti makagapo. No apay anasingad tayo amin ken ni Andrew. Gapo iti kinaimbag kada tayo ti kabsat na ani Loretta. Sa bagay,
Paiso day tang imbagam na Marcela. Saan amay libak no kasano nga isakit na tayo ni Loreta? Kat day tati kang runaan ang makagapaw. No apay anapatagmat kada tayo ni Loreta. Pinangawang ni Andrew, Diyos ko. Asino iti kadwa na? Adda ijay ti amam, ni Senyor Ismael. Kasta gayam. Isumat lang adda ka dito ita. Wan gayam, Loreta. Indiret sok matlaang jelugan ko iti talyer anang ipananta idi. Awan parikot iti dayta, Vanessa? Saan na basta makita ijay ti lugan mo? So adi ka madanagan. Kumusta ni Manong mo? Kas napaliw ko kankwana. Napigsamot tan. Panagkunak, saan nga agbayag iti ospital ni Manong Andro? Nagsigurado lang ti doktor, iso a pinagtalin na na pay lang iti ospital. Nasayaat mo kasta. Kat, dagiti pulis. Napanda ka din iti ospital? Diyak pa'y nakita ita iti ospital? Diyak lang mo ita no napandan. Angam sakbay nga agsubliak iti ospital. Dumagasa kon iti presinto. Tap na makasaritak dagiti investigador. Kat sapay la po ma, taaddan na pintas a resulta ti investigasyon da. Napaut po ti kada dito ni Senyor Ismael, boss. Nadlaw ko amadanagan iti dinamag ko kankwana. No adda mo na may papan iti napasama kanya. Biliba ka talaga kadagiti diskartem, boss. Naidumduma ka. Saan asinsinan dagiti mapampanunot mo? Narik na katensyonado ni Senyor Ismael. Gapo iti kasde at dinamag ko kankwana. Nagdanag. Iso nga amok nga addan pang tenglak kankwana. Di kat nasayat no kasta, boss. Sana basta makapagkadkad iti anyaman na kayat mo. Talaga, Dodoy. Tanwag kadkad. Nalakalang nga ibakan ko nga iso ti utak iti napasama kanya. Tuso ka talaga, boss. Rumbang lang, Dodoy. Saan ko nga itulok asyakit din ti alilawan ni Senyor Ismael. Ngay may dito dagiti pulis sa atin ko. Sabay kayat ko na maamuan. No asino dagiti nagpanggap iti biyag ko. Naggapuak iti presinto, Manong. Napanak ijay kabayatan ti kada dito ni Senyor Ismael. Kasta ka di. Ket anya tinamuan. Saan da pay lang nga amon no asino dagiti responsable iti napasamak kan ka? Anya mutten. Apay nagbuntog ti investigasyon da. Orumbang la ko mga adante resulta ti amin. Inkarimot kit di dagiti pulis nga aramidan dati amin, Manong Andrew. Ikagumaan da nga amon ti kinasya sino dagiti responsable. Tapno makamagdaida iti kabiitan a panawen. Saan laangan adito'y ayam tayo tinakabutbutang ita, Marcela? Oray sa diinon san apas at to'y probinsya tayo kat napaggadaan. Naku namon solidan. Pamanagnak tinapasamak kini Andrew. Naimbaglaangan tasaan anapuruan ti panang tambang dakan ko na. Day tangarod kaat. Ay, kaasimat ni Loreta. Napas na kamang tultulong kada tayo. Kalpasan na, kasde pa'y tinapasamak iti kabsat na. Solidan. Amom noon niya ti atapak, Marcela. Ha? Anya da ita solidan. Panagkunakat. Nagitimot lang ang agar-aramid iti saan anasaya at dito'y lugar tayo. Ti responsablay iti napasamak ka ni Andro. Anya? Day tati agparparik na kanyak. Kat no pudno day tanga atap ko. Posiblay. Adagitimot lang ang adda iti pagminasan. Tinagaramid iti may kaniwas ka ni Andro. Itay pa'y lang nga ulit ti cellphone ko. Kamsaan ko asumsumbatan. Nga uray pa'y niyayak na rin ti umawawag. Nalawag ti intex kanyak ni Yaya. Kampay idikat awagan na ta iso ti bilin ni Papa. Iso adyak sumbatan ti cellphone ko. Nga uray itay pa'y nga agriri.
Anya ngay Claring. Apay ang nagbayag ka mangawag kini Vanessa. Pasensya kan, senyor. Ngam di na matsungsong-batan ti cellphone na. O nila ang nga oni iti banger alinya. Anya? Anya tiga po, Claring. Jakam mo. Ngam o nila ang nga oni iti banger alinya. Hala, awagam lata. Saan ka nga agsardeng? Nas ka na makasaritak ni Vanessa. Hala, Claring. Awagam manan. Dodoy tinagan mo. Saan ka di? Wen, ma'am. Umay ka. Mapantay di kantin di ospital. Ha? Labing itat, ma'am. Ngamnas kan ngagtali na ay daklaan dito yung artist seleb ni Sir Andreo dito ospital. Anya? Pulis ka ka di? Wano militar? Ha? Saan, ma'am? Saan ka pulis? Weno, militar. Gagangay lang nga umili. Kasta gayam. Ngam, saan mo matsiguro ang mailibak apaltog day ta linaon tisling bag mo? Ma'am. Bilibak mat. Ta saan ka anasitar asimrek dito ospital? Nga oray, igam ti linaon day tabag nga adakan ka. Ma'am. No di na kaya ta kuyugan ijay kantin? Makamo ka? Ngam pinasing kadam ti atap ko. Nga adda ti sabali ang mapaspasamak. Isong adda ng tambang iti kabsat ko. Anyang ay tinagsasaritaan niyo, Mindang. Plano dagiti kakadwa ti mapan iti opisina ni Mayor. Ngam adda nga ta maaramidan ni Mayor. Idinto ta ni gobernador ti panggap tayo nga ireklamo gapo iti pagminasan. Naku na ti may sa kalugaran tayo. Posible tulungan na tayo ni Mayor. Maudi nga minin at termino na ita. Ket plano nan sa kanaw ti agpailayon a gobernador. Anya? Panagkunak kat matulungan na tayong agpaiso ni Mayor no bilang laang. Ta siyempre, kalabanan na ni gobernador no agpailayon tumat kas gobernador inton eleksyon. Day tagarod kahit Marcela. Iso nga dapay namnama. Madlaw na turad ti kabsat mo, boss. Sana sinsina na babae. Madlaw nga awan ti kabutang na. Anya ti kayat mo sa Dodoy. Apay akas tati bagbaga may papan iti kabsat ko. Kinasarita na itay di tarwar ti seled mo, boss. Awawisan na kamapan ni Jay kantin ti ospital. Ngam pinay ko. Gapot ako na asan ka mabali na panawan. Kahit Nagadon timbagbaga na. Kan dinamag na kanyak, boss. Ultimo ti paltog nga da dito isling bag ko. Dinilaw na. kasta gaya. Dodoy. Saan ka basta agtalag iti kabsat ko? Anya? Apay, boss. Kabsat mo day, Jay. Apay, adi mo kaya't nagtalag kakan ko, na. Siyak titong palan. Kabisadok ti kabsat ko. Amok nga da pa nagduwa-duwa na kanya. Gamdi nala kayat nga ipatlaw. Natangken na talaga ti anak ko. Marigatan ako na mangkilga, kan mang pasurot kan kuana. Hanggang sana mabalin at ilatan kayat na ti masurot. Naskan nga ipakita kan kuana, asyak ti amana, kat rumbeng lang asyak ti surutan na. Claring! Claring! Senyor. Hanya ngay, nakontak mo ka din ni Vanessa? Lading itak, senyor. Talaga asaan na asungsong batan ti cellphone na. Talaga natangken ti ulo na. Hanggang sana mabalin ti aramidan na. Saan ako manugot, Claring?
No kasapula na sa kamis monte mang sapol, kan mangyawid kan kuana. Aramidak tayo ka. At danay baga kanyak dyan nalak at tao nga agbantay kanyak, Loretta. Nagipulong gayam adagos kan ni Dudoy, Manong. Tiko nakading ko. At danay baga na kanyak. Sanket ang nagipulong. Manong Andrew, kaya't ko lang ang masigurado ti amin. Kabsat ka. Panag ko na, karbangak amaamuan ti maipapan iti tao nga inalam amang bantay kan ka. Kaya't ko ang masigurado, asaan ka nakarkaro nga agpagad gapokan ko na. Mapagtal ka ni Dodoy, Loretta. Nakasagana day dyan nga agibwis itibiyag na para kanyak. Day ta nga ro ti pagdanagak, Manong Andrew. Day ta kinunam nga agibwis itibiyag. May sa ti kayat asawan ti kasta sarita. Adda na dara arangat a posible a mapasamak. Napalalo mo ti imahinasyon mo. Anya kumaga po nga da mapasamak ka na dararangat. Sana mapasamak tayo ta. Isuasaan ka kumamadanagan, Loretta. Sige. Sige ti makamo, Manong. Agpakadak nga Ruden. Tangay adamot ti mangbantay kan ka diti ospital. Awagan na, no bilang tada ti rumswa aparit. Impagarot ko. No di ka nagsubli dito, senyor. Kunak no din akong sarungkaran pa. Apay ko mga ramidak tayo ta, Andrio. Kasla anak kan. Sak ti kaunaan na maladingitan iti kasta na pagteng mo. Panghasim. Punasam kumanuan yaman ti atap mo kanya. Awan ti ammo kay tinapasamag kan ka. Sapay la ko ma. Tagpay sungawan, senyor. Andrio. Jakmat kayat a panunutan nga dapakain na ganyo tinapasama kanyak. Ngam talaga jak maliklikan ti agatap. Nang runa ka dagiti naamuak nga aramiden nyo, asan nyo nga impakpaka mo kanyak. Kastoy langan. Anya ti kayat mo nga aramidak. Tapno mapunas ti anyaman na panagdwa-dwa, wano panagatap mo kanyak. Ibagam, tas si dadaan na ka mga ramid. Simple lang, senyor. Amok ngawan ni Vanessa iji mansion nyo. Tadda kayon. Kayat ko sa pulon nyo, no sa dino ti ayan ni Vanessa. Sakbayan nagluwasak. Kinidaw kun kan ka titulong mo, Andrea. Pudno. Ket nagsubli ni Vanessa iji mansion nyo, idiawan ka. Pimanaw lang ita, tadda ka manan. May sa ti kahit asawan da ita, senyor. Di nakakayat akaden na ti anak mo. Tanalabit nga daam muna apalimad mo. Palimad ta, Andrea. Saan ko lang nga palimad? Palimad ta. Numay papan kadagiti negosyo. Wen, aklo nag-apalimad ta. Ngem numay papan kadagiti saan anasaya at apaspasama. Palimad mo lang, senyor. Di na ko mairaman. Palimad mo lang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti aramidan nyo dito Nana Marcela. Sarungkaran mi ti kabsat mo, balasang ko. Ni Andrew, iso nga imay kami kinimindo. Ayan nga ni Tata Mindo. Isimsimpa na laang jay tricycle nga inaramat me nga imay ditoy. Kasta gayam, Nana. Kumusta ni manong mo, balasang ko? Napigsamot tan. Madamati pa nagsarita na kan ni Senyor Ismael. Isarim mo anak pa lang, Nana Marcela. Ay, adda gayam ni Senyor Ismael. Madamdama lang arudan asumrak kami. Saan arumbong nga isturbuan mi ti panagsarita da Andrew kan Senyor Ismael?
tayo gayam ka ni tatang mo. Iti ipapandag iti kalugaran tayo iti opisina ni Mayor Manuel. Rumbang lang nanang. Kaya't mi nga ipakita ti suporta mi iti desisyon dagiti kalugaran tayo. Adda nga ta nasaya at apagbanagan day ta nga aramiden tayo. Sana sigurado nanang. Ngam adda posibilidad a matulungan na tayo ni Mayor. Nangro na kat adda sayang gusang akalabanan na iti pwesto ni gobernador intun umay nga eleksyon. Ay, anak ko. Sapay la ko mga road. Tadang agpaiso ti pagbanagan day ta nga addang tayo. Barang nagsublipay ti sigod alinak ken kapya dito'y lugar tayo. Talaga nga da pa nagatap kanyak ni Andreo. Nadnadlaw day ta. Ngam sana mabalin na mapukaw ti panagtalag na kanyak. Jack itulog. Nang runa kat sigurado adakkel ti pagbaliwan dagiti negosyo no bilang tamakisina ni Andreo. Oh, nas ka na masarakak ni Vanessa. Gaputa day ta ti kondisyon na kanyak. Jack lakit di tulo ka mapukaw ti panagtalag kanyak ni Andreo. Talaga nakaskas daw tinapasamak ka ni manong mo. No kasta nga awan pa'y lagayam tinaduktanan dagiti pulis. Vanessa? Nagturo dun tinagaramid kan kwa na iti kasjay. Agasam tanalawag pa'y lang ti aglawlaw, idi tinambangan da. Damdamagak nga rod ka ni Manong Andrew. Noan niya talaga ti mapaspasama. Ngam awan ti ibagana kanya. Di pa'y may sa pagduaduak. Iso ti panangalan na iti armado a bodyguard na. Ano? Armado ko na? Wan, Vanessa. Kinumprontar ko nga rod day dyan agnagan iti Dodoy. Dinamag ko na polis when no militar. Angam, saan ka numat? Iso amas dawak no apay nga adda ti igam na. No kasta nga rod, agpadadaitan ka ni Papa nga adda ti tao na nga armado. Sa bagay, maawatak ni manong mo, gapo iti napasamak kan kwa na. Ngam ni Papa, sipod pa idikat addan dagiti tao na nga armado. Idinto taawan mat ti amok apang ta iti biyag na. Lugas ta di nasungsungbatan ako nam ti cellphone na. Siyak nga roden ti mangipamuspusan iti amin. Senyor. Sana siyak ti subsubukan ni Vanessa. Siyak ti amana. Kat rumbang lang as siyak ti tungpalin na. Saan kit di as siyak ti agtungpal kan kwa na. Panagkunakat saan mo't nga iti kasta, senyor. May salaang mo't saan ang magustuhan ni Vanessa. Iso ti panang... Sumardang kan, Claring. Diyak kasapulan ti opinion mo. Buisit kit di. Senyor. Siyak ti rumbang nga masurot. Kat aramidag ti amin na pamuspusan. Tapno masarakak ni Vanessa. Kinapod mo na, boss. Sabali mo't ti panangkit-kita kanyak ni Senyor Ismael. Anya ti kayat mo asawan, Dodoy. Madlaw nga dati sabali nga iwas na mangkit-kita kanyak. Madlaw a pagduado anak, boss. Nalabit ang maamak lang, Dayjay. Gapot ang makita na asaan ka asinsinan ngayon nalak at tao. Kasta nga ta, boss? Amangan kit dimot no pagpampanunutan na ko ni Tidakas. Amangan no niya teramidan na kanyak, boss. Apay, Dodoy? Kabutang mo ka din ni Senyor Ismael? Ha? Karkar dayo mata, boss. Awan ti kabutang ko, no di si kalang. Tas si kakit nga roti amok. Iswati ka madanagan, boss. Awan ti maramidan dayjay as Senyor Ismael. Uray pa'y no nabaknang. Bidot na itangay bagam, Dodoy. Tati agdadatang agpaiso. Nabakbak na nga adayo ngem iti dayjay as Senyor Ismael. Naimbaga oras mo, Loretta. Senyor, da kayo matgayam. Sige, sumrak kayo. Saan ang balasan ko?
Imbayak lang tagdamagaken ka may papan kini Vanessa. Ha? Apa ni Vanessa, senyor? Nakuna da manong mo, ken ni Claring. Ngay di ka no awanak ket agaw-awi di mansyon ni Vanessa. Ngamita ta nagsubliak, pimanaw manen. Senyor? Sikat ikasingada nagayam ti anak ko, balasan ko. Mamatiak nga dati na ibaganakan ka, may papan iti sa dinuman ngayan na ita. Ladingitak, senyor. Ngamjak amo ti ayan itan ni Vanessa. Anya, ayan na nga taitan. Ngam di kay madanagan, senyor. Tano sa di naman ti ayan ni Vanessa. Amok ang natalgad day chay. Takabailan na asalwadan ti bagina. Sige nga rod, balasan ko. Agyamanak, ket pasensya ka no na isturbo ka. Ala, patuloy kon. Sige, senyor. Ladingitak, senyor Ismael. Ngam saan ko amabalin nga ibaga kada kayo ti amin. Day chay. Pimanawan ni senyor. Agrobwatak matan tagsubliak ijaayan ni Vanessa. Angam sakbay na. Dumagasak nga umuna ijaayan tanan na Marcela. Kastagayam tinapagnunumuan niyo, Mindo. Wan Marcela. Dagiti agkabanwag tinagboluntaryaw nga agsisinublat nga agbantay iji dalan nga agturong iji masakupan ti pagminasaan. Agsisinublat da. Ni Manuel tinangidaulo kadakwada. Talaga nga awan apulos tinagdumaan da Manuel kanda iti Mateo. Naku namon. No para iti pagsayaatan dagiti lumugar. Uray pa'y nga takasano kapaggan. Talaga nakasagana nga uray pa'y anya ti mapaspasama. Amo, Mindo. No awan lang ata ni Manuel nga iso tinang ibaw ingak iti atensyon ko. Amang ano aging gaita. Kat addaak pa'y laeng iti maisa asuli nga agpulpul ko. Gapo iti napagtengday ti anak ta. Kinapodno na. Kastaak matlaan, Marcela. Imbawing ko ni Manuel ti amin. Tapno na laka amalipatak ti napasamak iti day di Mateo. Nay, kutsi ni Loreta tinagsardeng iti batog ti balay. Sigurado nga umay sumarong karday ta. Kapag iso dito'y nang iparatag iti lugang ko. Sana narumbang nga sinurot ko pa'y ni Loreta. Aging gay ti balay da Marcela. Ta sigurado ang makadlaw tunday jay. Ngam dito'y nagparada ka manguray kan kwa nang aggapoy jay ayan da Marcela. Di nanto pulos madlaw ti panang surot ko kan kwa na. Imposible ti kinuna nang awan ti amuna. May papan iti ayan ita ni Vanessa. Saan ko apat dyan na pulos? Isungay kaguma kasurutan iti nalimod ni Loreta. Gaputag parparik na kanya nga damadok talak iti kastoy nga aramidan. Naggapo akon iti ayan dana na Marcela. Ngam, amo mata sa anak amabalin apumanaw. Aging gaasaan ka amakasarita, Manuel. Umay nakmanon palagi pan, kasta ka day. Saan matadakas? Saan ka di? Agyaman na, Loreta. Mariknak ti panang sakit mo kanyak. Sigud matan. Saan ka di, Manuel? Kan may sa? Amok namin no anyat aramidam. Kan no asino ti agnomar iti kayak mo amapasama. Agyaman na, Loreta. Saan mi amabalin na baybayan nga ibaddak dalatan ti karbangan mi? Nasken nagtignay kami ngagkakalukaran. Katangay madlaw ko, ngawan tinaturod amang suporta kada tatang ken tatamin daw. Siya nga ron ti mga daulo kadagiti kakalugaran mi. Adda agditan, Manuel. Basta tikid dawak lang kan ka. Agan nagkakanayon. Alang Rodan. Patuloy akon. Sigurado nga agur-urayan ni Vanessa. O sige, Loreta. Agannad ka.
Kat idanon mo ko ni Vanessa, asan niya agdanag. Tamamatiak, mapunas tumot lang ti panagpasugnod ni Nana Marcela kan kuana. Di kayak da nagyayak la rin. Di nak basta masarakan ni Papa dito ayan ko ita. Ngam natalgad ka kalibot laang dita. Banasang ka. Wen, yaya. Di nak ko mapagdanagan. Sa anak amaan ano ditoy. Natalgedak dito'y ayan ko. Nasaya at narunno kasta. Banasang ka. Kasi di imbagakod kan ka. Di nakpagdanagan dito'y takabaal ang tianyaman nga aramidan ni Babam. Basta ikarin kumanga gandad ka kanayon. Balasang ka. Di ka agdanag ko nakmet, yaya. Awan ti dake sa mapasama kanya. Ne, adan sa simang pat, yaya. Putda kon ti saritaan ta. Bye. Inakitaan mo asino ti simang pat. Apag iso, adan ni Loretta. Simang patan ti gayem ko. Kinapudno na, Loretta. Magagaranak mo tan ama isubli ti sigod alinangan mi kadanana Marcela. Vanessa? Saan ko abasol ti anyaman na basol ti amak? Isasapay la ko ma. Tamaawatan mo't dayta ni Nana Marcela. Amamom ni Nana Marcela, Vanessa. Mamati ka saan nga agnanayon ti anyaman nga adda amarikrik nana. Kat ti pa nagpaspasugnod na. Bunga lang day jay tinapasamak iti day di Mateo. Sa bagay, maawatak dayta. Ah, kasanong nga ruden. Patuloy yukuan, tagsubli akpay iti ospital. Awagan naklaan no adda ka sa punaw. Saan pa yung nagsubli dito yung Jacob Satyo, boss? Diyan ka mo no sa dino tinapanan na. Bayam lang, Dodoy. Saan ko matakasakulan ni Loretta dito eh? Sa bagay matgid ha, boss. Ken mabanugak mo't lang nga agin si Singpet no adda dito ti kapsat ko. Iso na sayat mo't no saan pa ila nagsubli. Boss. Uray ni Senyor Ismael. Saan pa yung nagsubli? Bayam ida, Dodoy. Tinapatag. Ket dagiti plano. Basta ti pagparangam kadakwada. Ket inala ka a bodyguard. Gapi tinapasama kanya. Awanan sa balipay. Adeta, nakaisim pa ako. Nakadalusak matan. Naskan ama kumikumak, tapno sa anak ama sikuran dito eh. Agi na naaklabiit. Kalpasan na, rumarak. Padasat ti mapan kadag iti lugar anam na maag apakaalaak iti impormasyon. Makamuditan. Amok anapagad ti pangpanggapak nga aramidan. Ngam nakasagana ak. Tinapatag, kat adda ti mapanagnagak kadag iti atap ko. Nang runa no may... Nagsubli lakit din ni Loretta. Ada siguro nalipatan na nga imbaga. Inakilo ka tiri daw. Mabit lang, Loretta. Umayon. Loretta. Kung natumat nga daka ditoy, Vanessa. Papa. Di ko nam siguro kat saan ka masarakanan niya. Umay ka. Di nakigaman, Papa. Masaksakitan. Sumurot ka kanya. Agawit ta ni Jemanson. Saan, Papa? Diyak kayat. Natangkan na talaga ti ulong. Sumurot ka kanya. Saan ka nagagkad? Agsubli ka Jemanson. Tayjay ti pagnadam. Di nakpadpadasan, Vanessa. Tatalaga kabilan ka no natangkan ti ulong. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung ako di kagsubli dito Loretta. Apay kumaasaan, Manong? Gapo ka dita, dan inalam amang bantay ka nila, kat saan akon nga umay? Saan mat nga iti kastading ko. Jakla kayat amasi nga kay ti anyaman nga aramidan. Ay na, Manong, di ka man nagdrama. Saan mo abagay? Oh, adain sangput ko amakan. Amangan no di mo magustuhan ti rasyon dito ospital.
Apay kit dinasahan natin ko. Amom mat asa anak anapili. Nasayaat nga ron no kasta manong Andrew? Uwan gayam? Di magasak ijay billing section. Naamo ka makarawar ka matgayaman itong bigan. Uwan natin ko. Adan pa malubos si doktor. Itapay kumakit din Hanggang kinuna na akasayaatanan ngayon ton bigatan tiror warte. Ita, tadatan dito'y mansyon. Ibagam kanya. Asilo ti aking kukuha iti balay anag naedam. Ha? Ken sa dino tayan tilugan mo. Apay nga awan ni Jay. Mabalin ka di, Papa. Naikuyog na kon dito'y mansyon. Umdas ko man daytakan ka. Saan ko man akomporme pailaang ti damdamagam. Talaga natangkan ti ulo man niya. Kayat mo ka di man ti makaraman, ha? Imbaga kon kan ka. Saan nagpangadwa amang kabil kan ka? Nukasta anatangkan ti ulom. Isungay bagam kaniya. Asino ti aking kukwa iti balay? Ni ka di Loretta? Papa, Iti kasta reaksyon mo. Masigurado nga dati pa kay naigan ni Loretta iti amin ngay naramid mo. awan ti amo ni Loretta dito'y, Papa. Di mo iraman ti gayam ko. Tano aramidam dayta. Ikarik. Lipat asik ka ti amak. Kabaalak nga aramidam dayta, Papa. Tano kabaalan nakmat adang ran nga anak mo. Kabaalan kamat nga rod alipatan nga amak. O na yan, balasang ko. Imbes ko maamaornos kayo nga agama. Saanon ta nakarkaron adim makaltis usik iti nagbaetan niyo. Nasagana akong dayti apagtan. Yayak lang. Anya ti kayat mo asawan, Vanessa. Saan ka amaawatan, balasang ko? Idiin kaddan ko aduktanak ti anyaman nga ilimlimad ni Papa. Inaklon kon iti bagik. Adumteng to ti kastoy akan ito. Anya, Day tatyak paiso yaya. Isumaawan anyaman na kanyak ti amin. Naaklon kon at talaga adumtang ti kastoy akan ito. Iti nagbaetan mi nga agama. Tata Mindo, kasayatan na agawid kayo. Sa nabalit adakadwak nga agbantay dito. Lima kami ngamin nagtalinaad ita dito. Hanya nga oras asumangpet dagiti mangisandi kada kayo nga iparaw. Agpatingga kami ititang nga tirabi, Tata Mindo. Sumangpet tumat ng dagiti karelyebo ming agbantay dito. Agpatinggadan tumat inton sumingising di init. Kalpasan na, sa palin tumanin timang sublat kadakwada. Kasta kaday. Ay, makipagbantayak matan kada kayo. Agkigidan tayon taon nga agawed, barok. Amangan no maapektaran ti salon at yu, Tata. Kun siguradong agdanag ni Nana Marcela. Iso kasayatan siguro na agawid kayo. Saan kayo na makipagbantay kada kami dito? Naimbag ta na alak day ti cellphone ko. Saan ka laan awagan adagos, Loretta? Itaak lang amin anay kan iti gundaway. Anya ti kayat mo asawan, Vanessa? Nasarakan nak ni Papa. Adak itan dito'y mansyon. Anya? Kasano ang napasamag dayta? Saan nga mo ni Senyor Ismael dayta ang lugar? Kan saan na nga ako ang kukuami daytay? Panagkunakkat na surutan na ka ni Papa. Ngamin, apag sibot mo laang idisimangpot ijay ni Papa. Anya? Vanessa, sorry Siyak ti nakaigapuan ti pag nakasarak na kan ka. Diyak nadlaw ka nasurutan na. Saan ka nga daw iti pamakawan? Amo kasano akinaya ti kasdiyan na pasamak? Impakaamok laken ka ti amin, tamapan kanto ijay. Saan ko ngamin ana isara na imbag tiri daw? Amang ano adakit di agdurso ka sumrak ijay. Makaamukan ton amang ilak ana imbag iti balay anag na uda.
Salamat kat anak ipagbantay ka. Amok latan no anya ti inaramid mo itay saan ka pa'y anak kasangpet idi alas 8 idi rabi eh. Adamot ngamin ijay ni Manuel. Aging gay tay tengah ti rabi ti batang na. Isu ngayon kadidang ko ti makipagbantay mo tayo, Marcela. Amangan no anya ti mapasamakan ka. Gapo itar aramidang mindo. Amangan no maapektaran ti salun at mo. Kastamot lati imbaga ni Manuel. Ang awan ti pagdanaga, Marcela. Kabail akon. Alah, mapanta maturugan. Naistorbo ka lakit nga rodan iti pan naturog mo. Gapo iti isasangput ko. Anya ti katasawan day to'y papa. Apay ananayunan dagiti lalaki nga agbambantay di tarwar ti mansyon. Simple lang. Tapno ad ado, timang bantay kan ka. Anya? Ngam, apay apabantayan nak, papa? Tapno saan ka makalibas? Anya? Saan mo amabalin nga aramidan kanyak ti kastoy, papa? Sa anak abalod tapno ipupuknak di ti mansyon. Anya lang ti planong maramidan kanyak. Siyak tilintag iti da ito'y abalay, Vanessa. Nuan niya timbagak, iso tirumbang nga matungpal. Iso nga talinagad ka dito'y mansyon. Saan ka makaruar nang runa no awan kadwam kadagiti tao atang tangdanan? Di naklakit di matan inuray ang nangiruar kan ka ija ospital, Manong Andrew. Kat no agturo nga kuman ijay. Nakapalas ako ne. Ading ko ada akon dito'y balay. Nakasangput akon. Kabalat man. Iso saan kan nga inuray? Agi mo nagsakit din itinalam a bodyguard mo, Manong. Kasla isumot tantiad adda ka sa pulam ngam iti siya kakabsat mo. Di ka man nagsawi ti kasta, Loretta? Alakit din. Mapan kan iti sa dino man apapanam. Tamangan numaladaw ka. Mapanak ko mga rod ija ospital ngam simangput kamatan. Alakit din ading ko. Amok nga dapay sa bali apapanam. Mapan kan. Tamangan numataktak ka bay. Ala, ingkan. Nadubli mo tanti lalaki nga agbambantay iti ruwar ti mansyon. Awan anyaman na kanyak dayta, yaya. Sandak amalakdan dagita iti anyaman nga aramidak. Anya? Ay, siyak ti madandanagan iti kasta nga ibagbagang balasang ko. Siyak ti mabutbutang iti posible ang mapasamak kan ka. Gapo iti aramidam. Naibagakon kan ka, yaya. Nabayagan ana sa ganaak ti kastoy apagtan. Isa di ka madanagan. Awan anyaman na kanyak daytoy. Kat amok, dumtang matlaang ti kanito ama iring pasto ti amin ama paspasamak. Nakaawid ka din dita balayo, Andreo? Buwan, senyor. At akon dito'y. Nakaruwara kon. Apay ka din. Anya ka magtan. Di mo man laim pakamumat kanya. Pasensya kan, senyor. Apay kami na ya. At ka di parikot? Awan ti parikot. Nga madak ita dito'y parking lot ti ospital. Namo ka nakaruarkan. Iso nga inawagan ka. Sarungkaran ka kuma. Ngam nakaruar ka matgaya man. Senyor. Pasensya kayo nung dyan na ipagakada kayo. Ala, sana bahalin, Andreo. Umayak langan di tabalayo. Tadda na patag nga ibagakkan ka. Nasaya at matngarod no nakaawid gaya man ni Manong mo balasang ko. Wen, Nana Marcela? Kat agyaman ako iti kararagyo. Awan anyaman na dayjay balasang ko. No panunutan ana imbag. Kurang pa'y dayjay apagsubad mi iti kinaimbag mo kada kami. Nana Marcela, kayat ko lang ang amamuan nyo. Sa anak ngagmay-maysa ang mga aramid kadagitoy. Ha, Loretta balasang ko. Amin dagiti aramida, amo ni Vanessa. Takinapudno na,
No kasano tiregat ko amang tulong kada kayo. Nakarkaro pa'y kan ko na. Kat saan nyo ko maaliplipatan? No kasano ti kinasingad ni Vanessa iti day ni Mateo nga anak yo. Anya jay ko nun, senyor? Naska na mapaliiw mo. Dagiti tignay ni Loretta, akabsat mo. Tapay, senyor. Ada ka di sana nasayat nga aramidan ni Loretta? Tapay akas ti panagsaom kontra kan kuana? Saan na may libakan ka anasingad ti kabsat mo? Kan ti anak ko, ani Vanessa. Nabayagan nga amok dayta, senyor. Ngem, anya ti pakainaigan dayta iti salsalod-soda kada kayo? Mamatiak nga niyaman ti araramidan ni Vanessa. Kakunsabos na ni Loretta. Isuwa paliiw man na imbag ni Loretta. Taamangan kit dimet no ada sabali a plano na akas kini Vanessa. Di mo mat sinagid Apolos ti inted ko akanam, Vanessa. Pasensya ka niya, ya. Saan na ka mabisin? Anya, ngambalasan ko. Saan ka anangan idirabi Saan ka anagar mo sar itay? Iso nga rood nga inyagan kan iti kanam, kabayatan ti kaadam di ti balkon. Ngam di mo mat sinagid Apolos. Agyaman ak yaya. Ngam talaga sa anak ang mabisin. Amok nga adda ti saan anasaya at amapaspasamak kada kayo iti amam. Ngam saan nga umdas day ta arason, tapno papasam ti bagim. Amang ano anya ti mapasamak kan ka. Saan ka madanagan, yaya? Awan ti daki sa mapasama kanyak. Ikarik day takan ka. Ha? Ne, adalakit din ti amam. Si mangpatan ni Senyor Ismael. Kung naniyayak laring akayat na kano ang makasarita, papa. Wen, ket no kayat mo nga awan ti rumswa aparikot iti nagbaetan ta. Kayat ko atong palem ti anyaman nga ibagakkan ka. Anyat kahit no asawan, papa. Anyamanan ti ibagam kanyak. Simple lang daytoy. Nalakalaan, nulakit di ta si dadaan kang agtungpal. Papa, Nabayagan na binaybayan ka kadag iti kayat mo nga ramidan. Ngamit ti daytoy akan ito. Rumbang laeng at timet kayat ko ti matungpal. Katkas iti nakunakon. Saan ka ngagkadkad, no kayat mo anasaya at ti pagbanagam. Amumunuan niya ti kabalak nga ramidan. Kat saan ko akabutang ti pangtam, alipaten nak nga amam. ha? Iti daytoy agundaway, saan kan ang makapagkadkad? Agkalaysa kayo kini Andreo. Anya? Namin anon nga imbagam day ta, papa. Namin ano matan ang nagkadkadak. Katkas iti sigot. Isulat ta ti sungbat ko. Diyak kayat ti makikalaysa ka ni Andrew. Kasta. Bueno, ningarod klaring ti pagpapasat gapo iti kinatangken ti ulom. Anya? Saan? Saan aron ba nga iraman mo ni Yayak laring iti daytoy, papa? Maasi ka kenkwana. Natangken ti ulom, Vanessa. Anya kumamat nga rod agapo akasak ni Klaring? Anya? Kan saan lang nga dayta? Mairaman pa'y amin dagiti agindeg iti lugar dagiti mamirmiraon. Kastameten ni Loretta agayim mo. Papa, Nalawag tinanggag mo, Vanessa. Dagiti napapatagkan ka tag sagrap iti pungtot ko no saan ka nga agtungpal kanyak. Isungag desisyon ka. Kat namnamag nga umayon iti pagayata ti desisyon mo. Tapno saan nga agsagrap iti riga dagiti napatagkan ka.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naulimog ti lugar tayo itatataming daw. Awan ti madlaw dagiti kakadwa, asan ang nasaya at ang mapasama. Nasaya at mo't no kasta Manuel. Nakabut-buteng ngamin. No adda ti mapasamak apakaisagmakan ti asino man kada tayo. Dahil tati saan tayo nga itulog tatamin daw. Iso nga ikagkagumaan mi nga agkabanuwag ti agbantay. Tapno masigurado tayo ti amin. Ay na, naimbaglakid da inta adda ka anatured ang mangidadaulo kadagiti paadam nga agkabanuwag. Ken kadagiti kalugaran tayaw. Dahil di gayem ko tinangirugi iti dahi tayo itatamin daw. Jacket ang masayang dagiti nagbanugan na. Iso akayat ko nga ituloy. Barok. Kat ikarik, nga aging kat adda ti angos ko. Aramidok ti amin, tapno maprotektarak dagiti kalugaran tayo. Kan amin ang dagiti agkasapulan. Anya, imanugot ka iti kondisyon ti amam. Kapilitan, Yaya. Tano sa anak nga umanugot iti kondisyon ni Papa. Da kayong ipatpatag ko ti dangran na. Ti pagipapasan na. Isu nga awan ti naaramida, no di ti agtungpal iti amak. Vanessa, Ngam di kagdanag, Yaya. At dapay namnama, tapno sa anak ang mapilitan nga agaramid iti pagbabawyak to iti tungpal biyak ko. anya ti kayat mo asawan. Anya ti pangpanunutam nga aramidan. Maamuan yun to. Ngam ket di, ikagumaak nga aramidan ti amin. Tapno sa anak ang makikalay sa ni Andrew. Gaputa amok a pagbabawyak to dayta iti tungpal biyak ko. Kumusta na kiti kakaduam, Dodoy? Madlaw nga palandak, boss. Ngamin, kanayonan nga kuyog ta. Idinto tayo suda. Agtaltali na idalatan ni Jay hideout. Imbagam kung makadakwada nga ganos dalaeng. Sana bale. Ta iti urean niya ka nito. Ket adda ti posible nga ipaaramid ko kadakwada. Isumati ko na, boss. Ngam, saan lata maliklikan nga dati makunada? Ang mga damat natangkan ti ulo na kadakwada. Ket kayat dati rumuar iti hideout. Delikado. Takadwan kadakwada ket ex-convict. Di ka madanagan, boss. Dahil talang ti may panakal ko kan ka. Huray no kasjay dagi dyan na paglanag kriminal. No sa akong tinagsaw, dumngag da. Agtungpal da, gaputa kabutang da. Nasayat no kasta, Dodoy. Jak kayat nga darumso aparikot. Gapulang kadagiti kakadwan. Wen, boss. Ipanamnamak kan ka na ita. Ni Senyor Ismael. Mabit lang, taso umpatak ti awag na. Andreo, kaya't ko amamuam nga dan dito yung mansyon ti anak ko. Nasayap mo kasta, senyor. Naimbag man, tanasarakan yun ni Vanessa. Andreo, nailat lang dahito yung lugar tayo. Tapno jakit din masarakan ti anak ko. Ang yaman at mo kasta, senyor Ismael. Tinumpal nyo ting kariyo kanya. Saan lang nga dahito ti padamag ko kan ka? Ano ti kaya Josawan, senyor Ismael? Kaya't ko amaamuam ngay manugutan ni Vanessa ang makikalay sa kan ka. Agpaiso, senyor. Agpaiso. Iso a planok ti umay itamot lang dita. Tapno makapagsarita ta anaimbag. Saan, senyor? Saan kayo maumay dito eh? Ha? Apay? Di mo ka di kaya ta pagsaritaan tan ti may papaniti panagkalay sayo? Siyempre, kaya't ko, senyor. Amuyong at aday tatikang ronan at arigagay ko. Iso na lang, tadyak kaya't ada kayo ti umay dito eh. Siyempre mo pandita. Tapno formal ang mapagsaritaan tayo ti amin. O sige, magustuak dahi tang imbagam, Andreo. Urayan ka nga rod dito yung mansyon. Nanang, tulungan nak. Nanang.
Mateo anak, anyat na pasamakan ka. Apaya kasta tilangam. Dara-dara ka anak ko. Anyat na pasamakan ka. Ibagam kanya. Nanang. Mateo anak ko. Nanang. Mateo! Agsubli ka ditoy! Mateo! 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 Ni Mateo nga anak ko. Iso tinatagtagainip ko. Diyos ko. Jaya anak ko. Manipod idinapukaw ni. Italaang nga nagpatpatagainap kanyang jaya anak ko. Ngam, payakas jay. Ang kidkid daw ititulong. Anya ti kayat asawan ti kas jay anay tagtagainap ko. Di ko nam, Loretta. Maasyanak ka ni Vanessa. Sigurado nga ingutan itan ni Senyor Ismael dayjay. Apay nga min. Nagtalaw ije mansyon. Ngam naduktalan ni Senyor Ismael no sa dino tinagpak niyan na. Kadayjay, pinilit ni Senyor nga agsubli ije mansyon. Anya? Dahita ti agpaysong Manuel. Kat makonsensyaak. Gaputa siyak ti makagapo. No apay ang naduktalan ni Senyor no sa dino tinagpak niyan ni Vanessa. Anyan ti kas diya mapaspasamak ko ni Vanessa. Nakakaasim eh. Dayta nga rod kat. Medyo maamakak pailaang amapan ije mansyon. Tama siguradok akumprontaran nak ni Senyor. Ini, apay ko ma. Kinunakmatan Manuel. Siyak ti rason no apay anasarakan ni Senyor tinagpak niyan ni Vanessa. Limad a sinurot nak ni Senyor Ismael. Idinapanak ije ayan ni Vanessa. Adda dita ni Andrew, sangsangpot na laang. Iyaya, lumabalin. Diyak paila ko makayat ti makisarita iti uray asino asa nga ili. Balasang ko. Ngam amo kapilitan nak ni Papa. Nang runakat, imanugot ako ni ti kayat na mapasamak. Ama kikalay sa akin ni Andrew. No adala ko ti maaramidak. Jakmat kaya ti aramidan ni Papa maapanang pilit kan ka. Nga agtungpal iti ba nagasaan mo mat akayat. Iyaya, Iso na laang ta. Ngam orayan. Oray anya ti mapasamak kanyak. ha? Anya ti kayat mo asawan, Yaya? Kasaritak ni Senyor. Ibaga Saan, Yaya? Saan yung aramidon dayta? Amang ano anya pa'y ti aramidon kada kayo ni Papa? Isabay anyo asyak ti agaramid iti pamuspusan. Diyak kayat akasarita yun ni Papa. Ta siguradok ada kayo ti madaksan. Kasano kumakunam nga amangan no si bibiyag pailang ni Mateo, Marcela. wan ta saan tayo umat anasarakan ti bangkay na? Saan ka di? Dandani dua alawas asinapsapul tayo ti bangkay ni Mateo. Ngam saan tayo anasarakan? Iso a posible si bibiyag pa'y ti anak ta. Saan ka di, Mindo? Ay, hanya kaya. Apaya kilat manan nakasta ti bagbagam. Nakluntan ti kaawanan day di Mateo. Saan ka day? Naitagtagainap ko ti anak ta. Agkidkid daw iti tulong. Nagtagainap la day ta Marcela. Kat may sa, ibagbaga ti kaaduan a baliktad ti kaipapanan ti tagtagainap. No kunang magkidkid daw iti tulong ni Mateo iti tagtagainap maw. Kaya't asawan day ta. Natalay na ayan day di anak ta iti no sa di inuman ngayan na ita. Diyak mo, Mindo. Ngam talaga adyak makaid na. Gapo iti na itagtagainap ko. Kasla marikrik na kasi bibiyag ti anak ta.
Nuan niya dagitin singasing mo may panggap iti panagkalay sayo kini Vanessa. Iso ti matungpal. Agyaman senyor. Ita, mamati akon nga awan ti amo yung maipanggap iti napasama kanya. Imbagak mat ngaminen kan ka, Andrio. Anya kumaga po apagpanggapan ka iti dakas. Imbilang ka na pudnong anak ko. Iswadi kan to pulos mabalin na pagaramidan iti anyaman na may kaniwas. Nga uray iti panunot laeng. Senyor, Panagkunakat nasken nga agsarita kayo mat kini Vanessa. dayta ko mamatikid dawag senyor. Tangay lalpasan ti panagsarita ta. Kaya't kumat akasarita ni Vanessa, may panggap iti panagkalay sami. Pudno amang ngagas, mamaltot, ken mamuguta, kabsat Marcela. Ngamjak kabailan nga ibagati ka ipapanan ti tagtagainaw. Kabsat Soledad, ken maysa, mamati ak at itagtagainaw, ket kabaliktad ti kinapudno. Anyan, asino nga tayo ti mabalin ko nga asitgan. Tapno maamwak no anya ti kay papanan ti natagtagainap ko. Anya nga min aya ti naitagtagainap mo, kabsat Marcela. Ni Mateo nga anak ko. Ha? Apay ni Mateo? Anya ti naitagtagainap mo, may papankan kwa na. Agpatpatulong kampay idi ti anak ko. Kasla si bibiyag iti tagtagainap ko. Iso akayat ko amaamuan. No anya ti kay papananday jay. Nang runa kat kala at akasla si bibiyag matan ni Mateo iti panaglik na. Amok akontra iti nakam ni Vanessa. Ti pan nakisarsarita na itakan ni Andrew. Ngam kapilitan. Gaputa di na kayat nga dadakas ang mapasama kanyak. Kastamatan kadagiti daddo mapay anasingat kan kuana. Apay ngamin ana-anas ti og ali ti amana. Apay ngamin. Itay payakit kita da Vanessa kan Andreo. Bayat ti panagsarsarita da. Da kayo gayam, senyor. Nuan yaman ti pampanunutan. Tapno malapdam tinalpasan asaritaan mi ni Andreo. San mon apatuluyan, Clarin? Madaksan ka lang. Awanan ti makalapad pa'y iti umadanin apanagkalaysa da Andreo kan Vanessa. Madlawan na ni dahi kay tinamwa mapanagsarita ni senyor. May panggap iti panagkalaysa ta, Vanessa. Jack ilibakan ka dayta, Andrew. Vanessa, Andrew, amo mo't agayam laang ti pangibilbilangakan ka. Ngam saan akayat asawan dayta? Asaan to arumusing ti ayat ko para kan ka? anyat kayat mo asawan. Saan ka mo't adakas a tao? Tapno di kan to masursuro nga ayatan. Ngam, panagkunam kadikat. Mapasamak to dayta. No kastoy matiwagas ngar aramidam. Tapno matagikwanak laang. Vanessa, Di mo't na imimnas tumat laang no matagikwanak. Gaputa inayat ka. Ngam ti matagikwanak nga agpayso ita. Gapulaang iti panang pilit kanya ni Papa. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.